Горӕт Цхинвалы администрацийы уагъд ӕрцыд ӕнахъомты фӕдыл къамисы рабадт. Ӕркастысты ӕнахъомты ныхмӕ цы ӕрмӕджытӕ тымбыл ӕрцыд, уыдонмӕ. Ӕмбырд уагъд фӕцӕуы мӕй иу хатт. Уыцы рӕстӕгмӕ горӕты мидхъуыддӕгты управленийы ӕрӕмбырд вӕййы бирӕ фӕткхалӕн ӕрмӕг. Куыд фӕбӕрӕг, афтӕмӕй сӕйраг проблемӕ уӕддӕр у ӕнӕрӕстмӕ бинонты фарст. Уым цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕны, уыдон вӕййынц зынархайд, закъон фехалынмӕ сты рӕвдз ӕмӕ цӕттӕ. Бирӕтӕ дзы конд ӕрцӕуынц уголовон бӕрндзинадмӕ дӕр. Комиссия дарддӕр кӕны йӕ куыст. Хъыгагӕн, мах фӕхъӕуӕм байдайы кусын ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ нӕ, фӕлӕ сӕ ныййарджытимӕ дӕр, кӕд уын не ххӕст кӕнынц сӕ ныййарӕджы хӕстӕ ӕмӕ уый тыххӕй сывӕллӕттӕ дӕр баззайынц ӕркаст ӕмӕ аразын байдайынц алыхуызон фыдракӕндтӕ. Къамисы уӕнгтӕн сӕ бон куыд у, афтӕ кусынц ӕнахъомтӕй ӕвзӕр фӕндагыл чи слӕууы, уыдонимӕ. Бӕрӕг сӕ кӕнӕм хӕдзӕртты дӕр, уынӕм сын сӕ уавӕртӕ, сӕ уавӕртӕ сӕрӕн чи сӕрыл тыхсынц ӕмӕ сын фадатмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕмбырды хайад истой горӕт Цхинвалы администрацийы управленийы минӕвӕрттӕ, горӕты мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ, прокуратурӕйы минӕвӕрттӕ, афтӕ ма скъолаты минӕвӕрттӕ дӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Заринӕ, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд. Абон.